ХӀара ду хӀара ЦӀесара Дарбане хи. Оха, цӀовш ду кхузахь. ХӀара. ХӀинца шина кӀай. Цу санна аьркхуш. Деш ду. Охо, хӀара хьажа. Аманик, всё. Гигантская ракушка. Маша. ХӀара сайн тӀемани дуьйцуьйту вай цхьаьна долург. ХӀаъ, хӀара тӀулг хӀара. Сайн тӀемани дийцийта йоккхахна лаьцна. 1 грамм шийла яц вайн. Сайн тӀеме? Сайн тӀеме, хӀо тӀулгехь лаций дийца цхьа жима. Хьажа. ХӀара тӀулг отпечаток аммонита ю хӀара. Аха. Хьуна аммонит олу. Иштта древний животныш хилла уьш. Палеонтологаш хьадийцар я хӀокхеран от 60 до 150 миллионов шо хьалха хилла ю уьш. ХӀурд хилла ма бай Кавказ йолча. Аха. 60 раз Кавказ лаьтта хи буха йоьдуш хьала ю уьш. Происходило поднятие, поднимание земной коры. ТӀаккха хӀурд бухьа йолуш хенахь хуьлуш хилла, мягкий ткань дӀайолуш хилла, панцирь юй, кальцит ду, панцирь. И тӀулг тӀебуьллуш хилла, цунах отпечаток юьйш хилла кхунах. Иза Ӏо динозавр ву, аша, иза Ӏо йоккхуш, иштта отпечаток хилла йоккху царах, иштта. Аммонит олу. Хьаьжна а ю хилла, иштта. Йоккха хилла хилий, а? А, йоккха хилла, иштта оккхул йоккха хилла, сантиметров 40 диаметр. Раиса. Хьо мича хилий? Эцу хи чу. Хьайн луъу-луъург леладо ахь дукха. А? Шен луъу-луъург дукха леладо ахь. ХӀара хӀума. Лоьхучун кара ма. Тага сайт Ӏасане хӀокхунна тӀехь описать яйта еза хӀара, мича хенара ю, муьлхачу хенара ю. Цуьнан да мила хилла, цуьнан нана мила хилла, да мила хилла, нана мила хилла. Ненан агӀор болчарах муха олуш хилла, ден агӀор болчарах муха олуш хилла. Бакъ ду-кх. А дуккха а хуьлу хир ю оцу хи чу? Хир ю, что там, да, ха. Гулваш, хьацу, шугӀул богӀаш, хьовсуш, бар ю. ХӀара дери вай дӀаюьллур.